Qarish komandası cevap beredi. Dauz uçaskısında bolğan kelengsiz bir jağday. Tamaşalanız. Tatenan Toqayev qayda? Qarish komandasының соңғы ойыны. Qarish командасы жастай келіп, жастай кеткен командалардың бірі еді. Енді келесі болып Тербел командасына сөз кезегін берсек. Микрофонды. Тербел командасы сахнаның ортасына шақырады. Шақырылады. Сонымен тамашалаймыз. Дауыс беру учаскесінде болған бір келеңсіз жағдай. Микрофонның екінші сайда. Екінші микрофон. Басына хабарлай. Дауыс беру учаскесінде болған келеңсіз бір жағдай. Қалайша олай болды екен. Қалайша олай болды екен. Болды екен олай қалайша. Болды қалайша олай екен. Қалайша болды екен олай. Аға неге жылауыз? Қалай жыламайсың? Қалай жыламайсың? Туған немерем, туған немерем Тоқаевқа дауыс берсе қалай жыламайсың? Нұрсұлтан ата болды қой, Нұрсұлтан ата болды, болды. Бүгін бірден екі команда мен қошайтып отыр екенбіз. Жастай кетті. Ал енді Лондон командасы сіздердің жауаптарыңыз. Сен жатты. Дайын тұрмында. Дауыс беру учаскесінде болған бір келеңсіз жағдай. Ей, Нұрсұлтан. Осы мен әйелім бар, Тамара дейтін бар ғой. Тамара? Есі тұрсын, мен соң бар ғой негізі. Сен кімге дауыс берейін деп отырсың? Мен ба? Иә. Мен аманатқа беремін. Ой, аманат. Аманат мен жүрегімде себепші. Бірақ сен оны қойдыш, мен бірақ қатыным бар да. Қақта ол? Аурума анды ше? Аурума анды да? Көзім шөп, мен көзім шөп салама бір анды. Бір анды мен жақсы көрмейтін сияқты ше бір анды. Бір анды емес, бір анды ойлайтын ше бір анды. Мен сүймей ма бір бала ше? Бір мен оны ұнамай ма? Мен нормаль жігіт сияқтымын ше бір бір. Анау емес па? Кім? Сол емес па? Я Тамара! Я Тамара! Қай бір ішіне бақ, үзіне бақамаз алар дұрыс. Фильмнің соңы. Бірден байқалып қалды, қай команданың диджейі отырғаны, я? Негізі бұндай жоқ еді, бірақ командаларға бірді ошабақтарыңыз болса, бұл сайыста.